Huling live ko nung 12. Tapos 16 na ngayon. Tapos bukas PK ko 17. Oh my God. Hi Arnold. Kamusta ka na, Robes? Robes. Hi Arnold. Good morning po. Stephen. Shorty. Namiss ko mag-live. Namiss ko kayo. Ay. Boy Brazy. Hi Tom. May pirate emoji ka. Bakit? Ano meron sa pirate emoji? Ay ano yan? Kay Oxy yan. Gumagawa kasi siya ng crew. Visit ka. Kay Oxy kasi yan. No name. Eh gusto ko din kasi sa One Piece, diba? Ay, sabi ko, sige, ako din. Sander, hi Dap. ID number. Bakit? May visit costume ba yun? Ano ba yung mga price doon? Ano mga price doon? Mga paghandaan. Hindi, joke lang. Lagi, simple lang ako sa personal baka mag-expect ka. Harry, good morning, Sarah. Hey, Samberlo. ID number, anong shh? Ano ba yan? PK ko bukas. At di na ako nag-PK sa buong buhay ko eh. Daddy Lupin, basta mo, kalahati tayo. Eh, ayoko mag-big mom. Makoy, good morning po. Magsa-soft girl ako doon. Soft girl era. Sir Drop, Sarang Hayo, Samberly. Joke lang. Pwede number. Good morning po. Sana all. Hi, hello, good morning, Idol. Hi, hello, good morning, Jojo. ID number, I like to meet you. You like to meet me? Give me 50,000. Joke lang. Sad! Robs, thank you for sharing the live. El Chapo, Fredo, good morning. Good morning, guys. Jemar, oh my God, life is so hard. Bubishi. Sunny. Good morning po, Surachat. Malapit na pala birthday ko.